Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv zoo siab kws kuv tau tuaj ntsib nej rau saum huab cua saum no. Kuv kws yog Nplooj, ntawm no kuv yuav los hais me ntsis xov xwm nyob rau hauv teb chaws Cob Tsib xyoo 2017 ntawm no. 2017 ntawm no thaum lub xya hli yuav tas qhov mas muaj ib tug txiv tsev nyob rau hauv lub zos Hav Lwm Zaj os, nyob lub zos Roob Zaj na, tau mus ua luam txhaum cai raug tsoom fwv ntes tau nws tus poj niam thiab nws, thiab ua peb leeg tub qhe ua ib ke. Thaum kws lawv, tus txiv tsev no mas nws lub npe hu Yaj, tsam no nws muaj li ntawm uas 68 lub xyoo lawm, mas nws kuj uas muaj tub nyab thiab muaj ntxhais vauv tas lawm, tiam sis nws kuj ua luam ces nws kuj muaj kawg, xws li muaj tsheb loj tsheb maiv tej huv si, tiam sis nws kuj tsis tso tseg txoj kev ua lag luam thiab. Ces nws kuj mus ua lag luam muaj ib hnub thaum lub xya hli xyoo 2017 ntawm no yuav tas no, ces nws thauj nws poj niam thiab nws tsav tsheb loj mus rau hauv nroog. Ces nws tsav lub tsheb loj mas thauj ib tsheb av na, ces muab cov yeeb ntsaws rau hauv av yog uas 40 daim yeeb. Ces tsoom fwv lawv twb soj ntsuam ntev los lawm ces lawv caum mus deb tsawv ces lawv txawm txog hauv nroog ces mus pw ib hmo hauv nroog ces tsoom fwv lawv ntes tau Yaj thiab Yaj poj niam. Yaj tus poj niam nws kuj uas muaj li ntawm yuav luag txog ntawm 60 xyoo. Ho ntes lab Yaj peb tus tub qhe nrog Yaj ua ib ke, tib hmo ntes thaum yuav kaj ntug na, ntes thaum yuav kaj ntug yuav pom kev nyob rau sab teb chaws Cob Tsib ntawm no. Ces tsoom fwv lawv ntes tau li uas 40 daim yeeb. Ces uas tsoom hlob lawv ho tso cai lawv tsoom fwv lawv tuaj, tsoom tub ceev xwm lawv tuaj tshab hauv tsev ces tuaj tshab hauv tsev tau uas xya daim thiab. Tiam sis yog uas 47 daim yeeb no mas nws yog ib qho yeeb kws ntau tshaj plaws. Tsoom fwv lawv kuj coj Yaj mus, qhov no ces yog tsis hais qhov rov qab los tsev li lawm. Nyiaj yeeb ntau thiab ces kawg coj mus tua pov tseg. Xws li kws teb chaws ntawm no mas cov ua luam loj loj li no mas lawv puav leej tua tib si pov tseg na. Tiam sis ntawm uas nws poj niam no mas tej yuav raug kaw mus tas li thiab mus rau nws peb tus tub qhe mas yuav tau kaw tas li. Nyob rau teb chaws Cob Tsib no mas lawv coj ib co cai txawv, tej nom tswv los lawv tsis tshua hlub peb haiv Hmoob thiab ces leej twg ua ib nyuag ua luam txhaum cai ces lawv muab ua ntuj ntuj thiab ua loj loj. Mas kuv kws yog Nplooj xeem Tsab nyob teb chaws Cob Tsib ntawm no kuv xav tshaj tawm rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau hnov hais tias txoj kev lag luam leej twg yeej txawj mus ua tiam sis yuav tsum mus ua tej yam luam kws tsis txhaum txoj cai, es peb mam li ua thiaj tsis txhaum txoj cai, thiaj tsis raug tsoom fwv ntes tau vim rau tias peb Hmoob yog ib haiv Hmoob kws nyob tsis muaj teb muaj chaw nyob luag teb luag chaw. Ces luag tsis hlub los yuav ua cas los yus tau, tiam sis yus nyob txoj kev ncaj ncees xwb ces uas tsis muaj leej twg ua tau li cas rau yus. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kws hmov thiab tshua, kuv zoo siab kawg nkaus kws kuv tau coj peb los mloog xov xwm nyob rau hauv teb chaws Cob Tsib li no xwb. Es kuv qhov xov xwm los ntawm uas kev ua luam txhaum cai ces los li no na. Tshaj tawm rau sawv daws tau paub hais tias ib yam ua dab tsi los ib tsoom niam txiv kwv tij pej xeem yuav tsum ceev faj thiab sawv daws nyob zoo vam thiab cia siab hais tias ib hnub tom ntej no muaj kev xov xwm ntxim peb yuav los sib ntsib dua thiab sib tham txog saum qhov rooj cua no. Ntawm no yog peb tsis pom tiam sis peb tau hnov xwb los peb tsis txhob xav li cas na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob zoo. Tom ntej ntawm no kuv yuav coj peb mus tshaj txog xov xwm rau hais tias hauv peb lub teb chaws no nws noj nyob li cas. Xyoo 2017 kws los ntawm no mas kuj muaj ntuj nag kws zoo kawg rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ntawm no. Tej qoob loo los nws kuj zoo, tiam sis vim rau qhov tias peb pej xeem coob tsis txaus noj thiab lub teb chaws me ces pej xeem thiaj txom nyem xwb. Ho hais txog ntawm uas tej qoob loo no ces nws kuj zoo raws li uas yus lub siab xav thiab. Tej qoob loo no kuj zoo tiam sis yog yus ib tug tib neeg no yus tsis paub uas keeb tev no ces ib yam li lub caij kws tsis tau cog qoob cog loo, ces yus mus txais Nyab Laj li los ua xwb, Ces tom qab ntawd yus xu yus cov nyab, yus thu yus cov qoob tag coj mus rau Nyab Laj ces yus twb tsis txom them yus cov nqi, tab sis kuj ua vaj ntsis tsaug kws nws kuj zoo kawg, txom them li uas ntawm 1.6. Mus tau tej kws tej yus mus tau mus txais yav tas los thaum uas tsis tau cog qoob cog loo. Kuv ua vaj ntsis tsaug rau lub sij hawm no tshaj xov xwm rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov. Tam sim no los lub ntuj kuj tshav kub heev thiab. Tsis tas li ntawd los ntawm kuv tus kheej twb raug mob los ntawm huab cua. Kuv tshaj tawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov kws hmov thiab tshua tseem muaj me nyuam mos nyob hauv txhua lub teb chaws. Cov laus ces mus ua noj ua liaj ua teb tiam sis yuav tsum nrhiav kom tau ib tug zov tej me nyuam mos mos vim rau qhov tias tej me nyuam mos mos ces tiv tau tshav kub na. Es kuv hlub rau txhua tus me nyuam vim hais tias kuv nyob deb ces kuv pab tsis tau nej tiam sis kuv tshaj xov xwm rau nej hais tias yuav tsum hlub cov me nyuam mos me me ntawm lub xub ntiag. Hnub no yog vas thib 19 thaum lub 9 hlis na, peb tab tom sau tej qoob tej loo mus ntxiv rau Nyab Laj tiam sis peb lub teb chaws Nyab Laj no ces yus mus txais ib qho nyiaj lossis tias ib qho noob pob kws no ces uas lawv muab teej siab siab li peb pheej them tsis tas rau tej nuj tej nqi ntawd thiab sis yog tias peb ua peb noj xwb no mas kuj txaus thiab tiam sis yog tias ib yam li uas yus txais ib qhuam nyiaj loj loj es mam li khwv them mas ntev tshaj plaws na, 10 xyoo lossis 20 xyoo peb mam them tas na, them them mus txog hnub tsis muaj yus tej twb them tsis tas na. Vim rau qhov tias lawv teej ka lais siab thiab ces ib yam li 1 lab no ces lawv teej ib lub hlis no ces nyob ntawm 20 phav thiab. Ces ntawm ua 50 lab no ces lawv twb txeej li uas txog ntawm uas 2 lab ntawd thiab na ces ntawm li uas 10 lub hlis no ces ib xyoos ncig los txog ces nws cov lais thiab uas cov npuas twb yog lawv sib npog ces pheej them tsis tas. Koj txais Nyab Laj li uas ntawm 30 kis lus noob no mas thaum txog thaum sau ib yam li tam sim no peb sau no ces muab sau tag nrho rov qab mus them Nyab Laj. Tib si tej thaum mas txaus tej thaum mas tseem tsis txaus thiab os no vim rau tias lawv teej cov noob uas thaum yus mus txais nws siab heev yus yuav no mas nyob ntawm li uas 1 xiam nyiaj Nplog xwb. Tab sis 1 xiam nyiaj Nyab Laj tiam sis uas lawv muab txais mus txog thaum pob kws tam sim no peb mam de no ces nws nyob los ntawm uas 1 xiam 4 mus txog 1 xiam 5 lawm na. Ces peb lub teb chaws no yog tias yus khwv los ntawm uas txoj kev khwv noj khwv haus xwb ces nplua nuj tsis tau ib zaug na xwb los na. Tshaj rau ntiaj teb paub hais tias peb haiv Hmoob nyob hauv lub teb chaws Nyab Laj mas tsis muaj keeb tev thiab ruam ruam, tsis paub ua lag luam tswv yim los noj mas peb khwv li no xwb mas txom nyem tshaj plaws rau peb poj niam me nyuam huv si. Tiam sis ib yam li kuv hais ntawd yog tias yus khwv npaum no los yeej tsis tau them nej tej nqi thiaj ua rau pej xeem niam txiv quaj ntsuag thiab txom nyem thoob plaws. Vim rau qhov tias ib yam li los ua luam txhaum cai no mas teb chaws tsis tso cai ua. Tiam sis muaj tej haiv neeg uas Nyab Laj no ces lawv ua luam los ntawm tswv yim tej yam kws tsis txhaum cai no ces lawv kuj tau yug lawv, tiam sis nyob ntawm peb Hmoob uas nyob rau pem roob txom nyem ces peb yuav tau ua tej yam no peb thiaj tau noj yug txoj sia tshuav tswv. Hauv peb lub zos no mas kuj muaj luam me me aiv uas muaj neeg ua thiab, tiam sis vim rau tias cov luam no ces lawv mus yuav los ces lawv muab muag rau pej xeem muaj ntsis kim. Ces pej xeem khwv mus rau ces noj kuv hais los ntawm tej qoob loo no ces tsis txaus them Suav ces pheej tsis txaus them thiab tsis txaus yuav roj ntsev noj rau hauv yus haiv Hmoob thiab ntawm yus tsev neeg na. Ces kuv xov xwm tshaj los rau peb neeg ntiaj teb sawv daws tau paub li no xwb. Tom ntej no yog tias muaj xov xwm tus ntxiv los ntawm tej huab cua lossis tias los ntawm uas tej tub ntseev xwm ntes neeg txhaum ua luam txhaum cai ces kuv mam muab tshaj tawm peb sawv daws tau paub.